Chipani cha United Transformation Movement UTM chapanga chisankho kuti pano chatuluka mu mgwirizano wa Tonse Alliance ndipo patakali pano chilikalikiliki kukopa anthu kuti achijoine kuti chipanichi amange komanso chitukuke. Nde Aponi Kalindo lero panyasa voice box akupereka malangizo aulere kuti akamakopa anthu kuti ajoine chipani cha UTM asalonjeze mipando chifukwa chakuti democracy imanena kuti aini yake chipani akasankhe okha atsogoleri awo ku convention komanso asangotenga wina aliyense kuti akajoine chipanichi koma atenge anthu amene andikuthekera kuti akhoza kumanga komanso kutukula chipani cha United Transformation Movement. Nditi ndikhale modzi pano panyasa voice box kuti timve kuti Aponi Kalindo akuti bwanji pa uthenga wawo opita ku chipani cha UTM. Alipo anthu ena AMCP amene asowa zochita ndipo akuona ngati akhonza kundigwesa ine mophweka kwambiri. Ndikufuna ndikuuzeni kuti ine ndine Aponi Kalindo. Ine ndine woopsa kwambiri. Mukasowa zochita zanu kapena mukafuna kuvindikira nkhani zanu zovunda zimene zakupanani chiseko, zakupangisani kuti chiseko chikupaneni. Do not waste time talking about me. Do not waste time creating fake stories about Aponi Kalindo. Ine ndekha mukandiyamba ine ndiye mupita nane. Mwina ena mmawatolawo mwazi atola omwewo koma ine ndikufuna ndikuchite nuwoni. Makamaka akuluakulu a MCP media yanu kuti musamale kwambiri pochita create ma fake stories. AMCP ataona kuti zinthu zaapana zinthu zaavuta muziko lino ndi akufuna azichita divert attention ya anthu by creating false stories. Azana ilo anachita create false story yonena kuti ineyo ndanena pa Facebook page panga zomunyoza Vice President wa ziko lino Dr. Michael Usi, zomuuza kunena kuti akapusa nayeso afa, zonena zambirimbiri kuchokera pa Facebook account. Koma nditaifufuza Facebook account imeneyi yachokera kwa anthu enake media team ya MCP. Cholinga chawo akufuna wani abwerese mkangano pakati pa ine ndi Vice President Michael Usi komanso akwirire nkhani zawo zimene zaavuta muziko lino. Tazingosova ni nkhani zimene akufunira Malawi kuti aziwe chilungamo, koma musazisove nkhani zanuzo kuzera kwa ine. Ndikufuna ndikuchiteni uoni kunena kuti musasove nkhani zanu zimene Amalawi akufuna mayankho kuzera pochita creative fake stories about Aponi Kalindo. Zulozuro limwachitaso create nkhani ina yonena kuti ineyo ndamangidwa. Inde ndizoona kuti patengadi mwina mwezi chitulukireni ineyo kundende. Zimene so ine ndikudandaula poona kuti tuwa imene ndimayenda kuyendera ndende zosiyana-siyana, komanso magalimoto amene ndimapasidwa, komanso mabodyguard anga amene amandipasa ndi mfuti ndawasowa anthuwo. Inde ni nkhani yomvesa chisoni kwa ine, koma ndikufuna ndikuuzeni si inu amene mmandinenera ineyo ndikamangidwa. Amene amauza ziko ndikamangidwa ndi Malawi First, kapena mmamvera pali Mpopo, kapena mmamvera so ku Malawi Police konko kuchokera kwa akalaya. Ine sinimangomangidwa chisawa wa ziko osaziwa. Pamene nditizamangidwe osaziwa ziko ndikuti pazakhala pataterera. Choncho Amalawi nonse mudziwe kunena kuti onse amene akulengeza kuti ine ndamangidwa ndi propaganda akufuna akwirire nkhani zimene zaapana kuchiseko, nkhani zimene zaathimba pakhosi, nkhani zimene Amalawi akuwafusa akufuna mayankho ndi akufuna akwirire nkhanizo. Pajatu andale ndi pamene amapangiratu akaona kuti zinthu zativuta nkhani iti kwiririsa pansi amakachita create kankhani kena ndi cholinga kuti zija akukambirana anthu zija ziwalike pang'ono ndi pang'ono. Nde awa MCP wa zinthu zaavuta kopsa muziko muno
anthu akufuna mayankho. Amalawi amasiku ano si amalawi azulo. Munkaona ngati ndizophweka mmene mmapangana mapulani anuwo, koma lero ndeza kuvutanitu. Ndemene zakuvutani musatenge zina la Boni Kalindo ndikulika pamwamba ngati njira kapena chigoba chanu kapena chishango chanu chokuti mukwiririre nyasi zanu. Ndikukukanani ine sindinamangidwe, koma ngati muli ndi plani yokuti mukufuna mwauze apolisi kuzera kwa Pepe Kale kuti munimange, palibe vuto, ndili rede pachene ndimakhala rede anytime, ndipo pachatu sindidwala kundende. Maplani anu amene muli nawonso kha mukufuna mukandiphe mundiyike mapoizoni chani zonsezi ndimaziziwa, ndi pamene mungaziwe inu kuti ndine munthu woopsa kwambiri. Sindiopa wina aliyense. Ine the DC, president wanthu osauka oyamba, ndipo ndizayima pa chilungamo. Ndipo izi zimene mukuchita creative musaone ngati ni nkhani zimene zingandipangise ine mantha ndiye ndisiye kulankhula. Munthu wachitiye sine motero kuti olo mutazunza abale anga motani, mutapanga mafilimu wanu motani, izi sizingandigwedeze ine ndikundipangisa kuti ndikasiye kuyima pa chilungamo ndi mmene akuvutikira Malawi. Izi menezo sizingatheke, mungozinyenga chabe ndipo mukungozipitirirabe kuzichitira create mavuto azaoneni, mavuto amene muti muwalephere kuwachita solve. Malo mokuti muzipanga za nyumba mwanu ndi mmene anthu akufuna kuphaniranamu. Ena ndi awo akumapita kwa asing'anga usiku kuti ati maudindo awo asathe ku convention. Ena ndi awo akumapita kwa asing'anga kuti ati mukaphe Boni Kalindo. Ine olo futi muzabwerese ndikungomva za mfuti, tazayibwereseni muzaone kuti akamati Boni Kalindo ni ndani. Mukunamizana kwambiri. Utenga wanga walero waukulu fachezi zinali za anthu opusa IMCP, koma utenga wanga weni ukupita ku chipani cha UTM. Chenjezo langa ndili popeza simmandimvera, mwina muzamva kusogolo ku zinthu zizakakuvutani kachikena, koma chenjezo langa likupita ku chipani cha UTM. Kunena kuti pamene nyumba yanu mwachoka nayo kutuluka mu Tonse Alliance ndikuyima panokha, mukuyenera kuti a UTM musamale kwambiri. Chifukwa ngati simusamala, chipani chanucho mwaamua kuti chituluke chikakhale ndi mphamvu, chipani chochitha. Ndamva chisoni kwambiri ndikamamva nkhani zimene zikuchitika mu UTM, kunena kuti padakali pano kuli ma ministers ena amene akukana kutuluka mu Tonse Alliance chifukwa cha jera, chifukwa cha mtima wokonda ndalama, chifukwa cha ugogodi. Omwe aja ankaoneka pamaso pa chilima kuti amene wande anthu okhulupirika. Zinachitikamonso tumbuyomu atamwalira Malemu Bingwa Mutharika, anthu amathawa, ma ministers amathawa ndikukajoina chipani china munthu chasanayikidwe m'manda. Ndi chimodzimodzinso izi zachitika za Saulo Chilimazi ndi anthu ena amene akukakamira mu Tonse Alliance, amene nthawi imeneyo Chilima ali moyo ankaoneka kuti amene wonde ndi eni. Ndipo ena onso ndionena kuti kumene anachokera anthu a mu UTM munati mukawafunsa akakuwuzani kuti anthu amene wasiti kuwaziwa. Even olo pa kampeni kunalibeko. Leroli atalowa mu kabineti modabwisa Chilima ndikumwalira, ndi omwe onso ali pa nambala 1 kukana kuti atuluke mu Tonse Alliance. Izi ndikulankhula chifukwa ndaona kuti kumene mukupita ndikupompho. Pakali panopa kukubwera anthu osiyana amene akufuna kulowa mu UTM. Ena ndi awo akulemba makalata andale kuti achoka ku chipani kwawo afuna ayambe zina. Mukuyenera musamale. Mbiri kunena kuti pali anthu ena a UTM amene mukuwapeza anthu ndikumawuza kuti tiyeni mukalowe ku UTM mukatenge upresident. Democracy imafuna anthu akavote ku convention. Mukatenga anthu ndikuachita promise mpando
kusogolo kuno zizakuvutani muzakhala pa mavuto woopsa. Ndipo mzimu wa Saulo Chilima kumene uliko suzagona bwino chifukwa ndiye kuti mukubweresa mavuto mpungopunge muchipani chimene chinali cha mtendere. Tiyeni ife andale tisiyejera ujeni chalichi ndi chipani ndi zinthu ziwiri zosiyana. Musawalowese anthu muchipani chifukwa chokuti mmapemphera nawo limodzi. Musawalowese anthu muchipani chifukwa choti munaphunzira nawo limodzi. Musawalowese anthu muchipani chifukwa choti mmapanga nawo business limodzi. Musawalowese anthu muchipani chifukwa chonena kuti mmachokera nawo mbali imodzi kapena mmaziwana nawo munjira ina iliyonse. Muwalowese anthu muchipani cha UTM kuti mukakonze chipanicho chikhale cha mphamvu. Ndifake timanena kuti munthu ukamamusiya mkazi umayenera kuti ukatengeso mkazi wina wokongola kuposa wako wakale. Munthu ukamasiyana ndi mamuna umakatengana ndi mamuna amenenso mwina ndi khumucha. Sumangotenga wina aliyense. Iniyo a UTM mukafuna kungotenga zotenga chipani chanu chithera pompo. Mukuyenera musankhe munthu mofasa amene angalowe m'malo kaliba ya Chilima amene aziti akayima pa nsonkhano anthu azinena kuti Chilima anali mamuna komanso uyu ni mamuna. Matengatenga chifukwa chosusuka andale ambiri mwathesa nazo zipani, andale ambiri mwaononga nazo zipani, andale ambiri mmachita dictate mmazitenga ngati zipanizo ndi zanu. Zipani itu chimakhala cha anthu. Ndiye muwasiye anthu alowe mu UTM koma osakhala kuwalonjeza kuti bwerani muzatenge upresident. Mukangopanga mistake imeneyi yomuuza munthu kuti bwerani ku UTM muzatenge upresident, amenewo ndi mavuto amene muti muzalephere kuwachita solve moyo wanu wonse. Anthu abwere alowe muchipani ndipo anthu muwasiye apite ku convention akapikisane. Ndipo anthu okha amu UTM umo akasankhe candidate wa choice yawo osakhala kuwapangira anthu. Awa ni malangizo aulere opita ku UTM family chifukwa ndalama ndikuzitha kuziona zikutuluka zochuluka kuchokera kuboma kumene atachite divide UTM. Kuboma tukukutuluka makobiri kutuluka makobiri ndipo ayamba kale kutuluka. Chipani chanucho chili divided ndipo muli makampu awiri. So kairo mukangoenjezeraponso kukamutenga munthu wina kapena anthu ena adyera inu amene muli mu UTM kukamutenga munthu ndikumulangiza kuti kapena kumulonjeza kuti mumpasa upresident. Bwerako aise timapemphera limodzi, bwerako aise timapanga business, bwerako aise iwe ndine timachokera kumodzi, ubwere uzatenga upresident. Pajatu malemuja mmaziwana naye. Ndi mistake yayikulu kwambiri. Ndikupempheni achinyamata ku UTM tetezani chipani chanu. Inu akulu aku Central Committee muteteze chipani. Muteteze chipani chanu. Mene momo muli akulu ankhala kale munayenera mukhale nawo pansi muone kuti kodi chipanichi replacement ati abwere ni ndani. Soka ilo mukupanga zimene zimwina mwanoka osachita sokonza ati akufamile ngati kwawo kwa mere Chilima kuja munayenera mere uja mugwire naye ntchito limodzi. Chifukwa mukapanga zinthu panoka siku lina zira likuswekerani. Malangizo awa ndi aulere zili ndinu a UTM muwatenge kapena musawatenge. Bon Kalinda the DC mwana wopya kwambiri.